Başlıyorum. Neşter. Neşter. Karnı açıyorum. Kan basıncını kontrol et. Moskito. Moskito. Pens. Ekartör. Ekartörler takıldı. Koter. Makas. Makas. Dişli pens. Dişli pens. Makas. Makas. Tamam. Hastayı aspire edin. Kanı sil. Göremiyorum. Kanı sil. Çabuk. Tampon. Hastanın durumu ne? Yaşam bulguları anstabil 70'e 40. Hastayı kaybediyoruz. Kanamayı durdurmam lazım. Çabuk. Nabız durdu. Kalp masajına geçiyorum. Defibrilatörü hazırla. Defibrilatör geldi. 200 jül yükle. 200 jül hazır. Geri çekil. 1, 2, 3. 250 jül yükle. 250 jül hazır. Geri çekil. 1, 2, 3. 300 jül yükle. 300 jül hazır. Geri çekil. 1, 2, 3. Ömer hocam bitti. Ölüm saati 14:20. Hani sen ameliyat edecektin babamı? Ne oldu? Ne oldu? Ben başka bir cerrah arkadaşımı göndermiştim. Başaramadı o cerrah. Babam şoka girdi. Bekleyemedi sizin keyfinizi. Özür dilerim. Söz vermiştin. Kurtaracağım demiştin babamı. Ölmeyecek demiştin babam. Yalancı. Yalan söyledin. Senin yüzünden öldü babam. Yalancı. Kurtaracağım demiştin. Yalancı. Ne bu? Nakil kağıdın.
Şimdilik biraz uzaklaş diye seni bünyemiz dahilindeki başka bir hastaneye nakil ediyoruz. Bir süre sonra geri geleceksin. Tabii ortalık yatışınca. Özel Uluçınar Hastanesi. Nerede burası? Uluçınar'da. Yalçın Hoca nerede? Kendisi gelmiyor mu? Bana verecek bir tavsiyesi yok mu? Yalçın Hoca bir iş yemeğinde. Programı yoğun. O hasta öldü. Sepsis çoktaki vaka. Biliyorum. Maalesef bizim mesleğin cilveleri bunlar. Üzüldüm. Oğlu bana yalancı dedi. Efendim? Ölen hastanın oğlu bana yalancı dedi. Doktor geç kalmış. Hakan Hoca'yı yönlendirmiştim ben onlara. Acil çok yoğundu. 3 kaza üst üste geldi. Zor bir gündü. Hasta yakınıyla yüzleşmek en zoru. Ama zamanla ona da alışacaksın. Ben buna alışmayacağım. Ben bunun için doktor olmadım. Benim çıkmam lazım. Sen biraz daha otur dinlen. Buradan uzaklaşmak iyi gelecek. Imola gibi düşün. Sonuçta orası da bizim yerimiz. Küçük bir yer değişikliği o kadar. Şu olay bir soğusun. Ben seni arayacağım.